Ili sam se rodio prekasno, ili se ona rasturila prerano. Uglavnom, učim geografiju stare Jugoslavije naknadno. Plovim Jadranom, pentram se po Kozari. Susreo sam se po prvi put sa Islamom i Feredžama u Tuzli. Potrčao sam za jednom Makedonkom na Splićanskoj rivi i stigao je nešto kasnije u Kotoru, u Starom gradu. Sastavljam lagano razbijeni mozaik i ređam uspomenu za uspomenom. Prelepa je to zemlja bila. Kažem bila, jer sve bajke traju kratko. Tako i ova naša, jugoslovenska. Teško je obuhvatiti sve to i u jednom životu, a kamoli u jednoj priči nekog tamo 23-godišnjaka. Kako ukrotiti taj plemeniti duh i objasniti ga u nekoliko rečenica, a ne pomenuti sve te ljude, gradove i sela? Kako dočarati taj cvijet dok je još bio u punom zanosu, a ne narušiti ništa od njegove lepote i značaja? Uglavnom, saznao sam za Krležu, slušao sevdalinke, smejao se uz bećarce, probao dalmatinske specijalitete čija imena ne umem ni da izgovorim, uživao u narodnim igrama, prepuštao se zanosnoj lepoti svih tih žena koje su prolazile i svađao se sa samim sobom koja je od koje lepša. Čuo sam za Stradun, Baščaršiju, trg Bana Jelašića, no ja sam bar čuo, nešto od toga i video, proveo vikende, neko mi se tamo obradovao i nosim puno lepih uspomena, a šta je sa nekom novom decom koja dolaze? Decom koja prvo nauče da mrze i odbace, decom koja nabrajaju gde ne bi išli, a ne gde bi išli. I na kraju, uglavnom, ne odu nigde. Važniji su im neki nepostojeći likovi od njihove istorije. Važniji su im istražitelji Majamija, roboti, Marsovci, od svih onih mesta gde su stasavale generacije i generacije njihovih dedova, očeva. Važnije im je Lady Gaga od rođene babe. Sve je manje Jugoslovena, ali je zato sve više post-Jugoslovena. Volim te ljude jer me podsjećaju na bratstvo i jedinstvo, radne akcije, zanos izgradnje jednog društva i veru u ljude, u čoveka. Podsjećaju me na život gde nije sramota biti Albanac u Beogradu, gde je čast zaljubiti se u Splićanku, gde je kompliment poštovati i ono što nije tvoje. Sastavljam polako svoju staru Jugoslaviju u malom i bar fiktivno postajem njen stanovnik. Prvo su moje priče stigle u sve te gradove, pa sam onda ja, naknadno. Zaključio sam da svi mi citiramo iste pisce, da se isto zaljubljujemo, volimo istu muziku, borimo se protiv istih stvari, kroz osmeh oponašamo dijalekte. Shvatio sam da i tamo cveće isto miriše, da se pevaju iste pesme, gledaju isti filmovi, ali da su ipak duboko u nama skriveni neki davni nesporazumi za koje nismo krivi mi, nove generacije, ali ih itekako ispaštamo. I tek ćemo. Iako sam 1000 puta rekao svojim prijateljima da se nikada nisam osjećao kao stranac u Osijeku, niti u Podgorici, niti u Zagrebu, Vukovaru, lagao sam. Strah se osjeća u vazduhu. Podsvest je močvara iz koje sve ispliva, a najčešće ono najgore.
Tada vidiš i ono što ne postoji. Granice jesu veštačke, ali su ipak granice, a samim tim i ograničenja. Unaprijed su me sahranili moji odavde kada sam krenuo za Hrvatsku. Ispratili su me preplašeni kao da idem ne znam gde. Iako se rat odavno završio, rat i dalje traje u glavama ljudi. Ponekad se pitam za koga su ginuli svi ti heroji, sanjajući o humanom društvu i slobodi. Zamisli samo radničke igre, mogućnost da spavaš gde hoćeš, lakoću prelaženja prostora, ljubav prema drugom, drugačijem. A šta imamo danas? Horde obezličenih degenerika, profit kao vrhunsko načelo u svemu, interes kao znak prepoznavanja, sumnju u sve što nas okružuje, strah, iživljavanje, nezasitost, zavist. Imamo gomile drogiranih idiota koji hodaju po zemlji kao po deponiji, gledajući šta mogu da iskoriste i bace. Teško je bilo napraviti sve to, osmisliti, pomiriti nepomirljivo, a lako srušiti, upotrebiti naoštrene noževe i od jedne od najcivilizovanijih država napraviti najvarvarskiju. Koliko je samo ljudskih kultova uništeno i od internacionalnih svedeno na lokalni karakter. Recimo kult glumaca, od Ljube Tadića, Bekima Fehmija, Šovagovića, Šerbedžije, pa do Mije i Čkalje, Bate i Borisa Dvornika. Kult muzičara i muzičkih grupa, od Ive Robića, Ibrice Jusića, Đorđa Marjanovića, pa do Korni grupe, Indeksa, Bijelog dugmeta. Kult pisaca, od Andrića, Selimovića, Kiša, Pekića. Kult sportista, od Ducija Simonovića, Mirze, Ćose, Džaje. Kult radnika, kult poštenja, kult borbe za opšte dobro, kult čoveka, kult ljudskosti. Jugoslavija očigledno nije mogla da opstane, kao što ne može da opstane ni jedan veliki san. Mudrost jedne generacije upropastila je druga, a treća je sve to razbila u param parčad i rasprodala, bud zašto, kao da je tuđe, kao da nikada ništa nije ni postojalo. Već godinama svi oštre noževe mrze jedni druge. Sa ove distance prosto je nerealno da su svi ti ljudi živeli u miru, pod istim krovom i osvajali svet zajedno. Sada se polako prodajemo tom istom svetu. Neko prodaje ostrva, neko fabrike i rude, a svi podjednako prodaju jedni druge. Svako ponosno iznosi na trpezu ono što ima, odričući se elementarnog ljudskog dostojanstva. Verovali smo da smo se borili za nas svih ovih godina, dok smo se u stvari borili za njih. Što smo mislili da smo jači, bili smo sve slabiji. Što smo bili bliži pobedi, mi smo u stvari sve više gubili i gubili, ni ne sluteći kakav nas kolektivni poraz očekuje. Upravo doživljavamo taj poraz.
Duh četništva, ustaštva ponovo provejava. Umjesto da gradimo budućnost, mi tražimo najmračnije detalje prošlosti. Brojimo tuđe mržnje, zaboravljajući vlastita prijateljstva. Umjesto najlepšeg tražimo ono najgore. Umjesto za ljubav prikupljamo činjenice za mržnju. Ukoliko ništa ne pronađemo, onda izmišljamo, dodajemo, preuveličavamo. A i tako to obično biva. Čim svako za sebe misli da je u pravu, znači da niko nije u pravu. Niti će ikada biti, jer ga ne zanima onaj drugi. Nabrajaju se zločini takozvanog komunizma, ne sluteći zločine kapitalizma, koji su mnogo veći, koji zagađuju svaku poru društva i čoveka. Ko će da mi objasni da osim njihovih nezasitih stomaka i ograničenih umova postoji nešto drugo? Ko će da mi priča o staroj Jugoslaviji, svim tim čudima? Ko će da ih nauči da poštuju sebe i sve oko sebe? Naviknuti su da sve neko treba da im daje. A šta su oni dali ovom svetu? Šta osim pohlepe i sebičluka? Svi se sada podsmevaju iz svojih mišjih rupa, prisjećajući se vremena kada se živelo. Koliko samo sujete, primitivizma, pakosti. Koliko samo ničega u beskrajnoj močvari svega i svačega, koja guta sve pred sobom. Umjesto dana rada počinje da se slavi noć veštica. Umjesto dana oslobođenja počinju da se slave dani porobljenja. Još nas generacije novih historičara uče da je bolje da smo sarađivali sa nacistima. Tadašnji fašizam je pobeđen, neprijatelj je bio poznat. A ko će da pobedi ovaj današnji, na izgled nevidljivi, koji razara sve pred sobom, od vazduha, hrane, biološkog i kulturnog bića čoveka? Sve je više fašista koji ni ne znaju da su fašisti. Uništavaju svojim prisustvom sve što dotaknu. Gde je zanos? Gde su ideje? Gde je žrtvovanje? Gde su se sakrile nada i sreća? Svako veliča svoju ličnu priču, skrivajući sve drugo. Ko će ponovo da objedini sve ljude i da ih ubedi da su ljudi, a ne zveri?